Abantu aseyahlalani phansi ke sanhlalani phansi wethu senivile lento yenzeke eSherwood okanye nilinde mna as usual. So iSherwood is just outside Durban CBD. So into yenzekayo ke abantu asikulento yoba sisithi abantu mabahambe. So abantu baseMalawi baye bahamba ke ngoku bayopaka pha ngelithi into nokubana no guys nithi masihamba ndithi so siyahamba kaloku bahamba bayoregisterisha into nokubana bafuna uhamba kwathini. But ingxaki ke ngoku yoyo into nobana bathe aba balapha eSouth Africa abefonela kala cala laseMalawi into nokubana abantu beni balapha guys bathi bafuna uhamba nicinga ukwenza njani nina yaqonda bathi baseMalawi thina sinamali guys zininzi izinto ezenzekayo asinamali and sibhizi ngawo wathi waseSouth Africa afondini kuzofuneka nibuzobathatha because naku basixakile up and thina sibafuna behambile because nathi sibhizi zezethu izinto hayi nyani fine bantase akabe responsive government waseMalawi baphinda bamzama akakho responsive uyasiblutika hayi nyani wazothi ke government waseMalawi it's fine guys ndizawusend ibus wasend ibus about 8 I think last week wasend about 8 buses wathi hayi hambani uyothatha abantu kuthiwa bayathathwa pha nyani zafika ibus zayilayisha abantu gone kanje bantase after bethe gone kanje obviously guys ibuses i8 azikho enough kwi thousands zabantu ekuthiwa ngabaseMalawi and abanazi documents ngiqonda so after kuhambe izibuses i8 ke ngoku bantu ase people are just sitting there into nokubana ngoku sizawuthini ke ngoku kuthi government lo wethu into nokubana guys enzani plan kaloku sana sizanithini thina ngoku and ke ngoku iSEPS manje andithi baphe campishile ke ngoku pha because bathi boyoyika into nokubana babuyele kwezindawo abahlala kuzo because boyika nina into nokubana nizamane nibabuza into nokubana kuse 30 June nihamba nini nizamane nibabuza nina so boyika nina bacampishile ke ngoku pha kulanda ukubhaliswa kuyo qha ke ngoku ibhasi zabo azifiki yaqonda so baphela besithi ke ngoku asiyindawo so iSEPS ke ngoku imani yobacheckisha nayo into nokubana every day into nokubana guys nisahamba mos nisayazi indaba ka30 June mos anikatshintsha umqondo anikabikho confused yaqonda hayi ke bantase kuthiwa kuloo nto iSEPS imani bacheckisha ithe xa bacheckisha namhlanje zathe ezanto sithe asiyindawo thina ayibo kwathiwa sithe asiyindawo bathi ababeSEPS hayi nenziswa ngumsindo inoba iweather but okusalayo nina niyahamba because 30 June kuzafuneka nihambile bantase nenzani sure nina into nokubana nenza calls zenu nge30 June nibe kanti nihambile kuthiwa hayi bantase khanga baphosisa basekho abantu baseMalawi bagqaya amatye babayigibisela kwaliwa bantase kwaliwa kwafumaniseka bantu into nokubana ngoku iSEPS kufuneka ikhuphe imipu bantase abasalwi abantu baseMalawi bantase bajumpa ama-fence ingathi zimini zika Hector Peterson bathi abayindawo bona kuthiwa aniyindawo njani guys aniyindawo njani because kufuneka nihambile i30 June ziyeza so ndithetha loo nto ke mna ke yobana ngoku kulwa amapolisa nabantu baseMalawi because abantu baseMalawi andazi noba ngabo bangafuni uhamba okanye itransport ayidifike and ke ngoku bafila ngathi they are basically frustrated andiyazi noba ifrats yabo ke ngoku bayikhuphele emapoliseni na okanye ithini into maside ziphelele nezindaba mina ndithatha into engaphelelanga mayidiphelele lento abantu baseMalawi guys balwela into namapolisa ibottom line is that balwa namapolisa ngoku kuqhusha ngoku pha eSherwood kuqhusha I mean so why are you doing this? Hi man. Fucking shit man. Move. Guys, that's